os ti'n berson sydd yn passionate, sydd yn energetic, sydd isio edrych ar ôl pobl, does na ddim rheswm wedi wneud o, mae bob dim arall yn dilyn, gei di'r hyfforddiant, a chei di ddim y profiad heb i wneud o. Lle os da chi'n meddwl wneud o, go for it. Cerwch amdano. Mae o yn wobrwyol, yn wahanol, does dim 2 ddiwrnod yr un peth. Os ydy rwy'n wirioneddol yn chwilfrydig ac yn teimlo bod nhw eisiau gwneud gwahaniaeth ac yn mwynhau cael her a nad ydy pethau'n cweit rhy fath o ddiwrnod i ddiwrnod, swn i'n dweud yn bendant, mae angen ystyried y math yma o waith. Peidiwch cymryd pethau galon ac bod yn prepared i unrhyw beth o gwbl. Mae pob dydd yn wahanol. Cerwch amdani, nowch yn difaru. Ella bod y gwaith yn galed, ond mae'r boddhad yn talu ffordd. Peidiwch a di-ystyru eich hunan ar sail eich gorffennol, eich profiadau, eich stori, eich hanes chi. Cysidrwch y pethau hynny a gnewch nhw'n gryfdera'n lle gwendida ac cymwch y risg. Gyrfa gofriol iawn, a os mae ydych eisiau'r ystyried yn sicr mae hynna yw'r ffordd i fynd. Mae yna lot o hyfforddiant sy'n ar gael i bawb. Swn i'n deithio nhw am drio hi a mynd amdani, a mynd amdan y job. Dyn nhw beth yn gwybod sut mae'n mynd i droi allan. Ar ddiwedd dydd, da ni yma i helpu a neud i farnu. Dwi wrth fy modd yn rhoi fy amser ac ymynedd i weithio gyda'r teuluoedd yma, oherwydd bod bob teulu yn wahanol ar ddiwedd dydd. Jyst mynd amdani, os ti'n teimlo bod chdi eisiau helpu ni Gofalwn, swn i yn awgrymu'r swydd yma. Peidiwch fod ofyn, ti'n pobl yn gallu fod yn ofyn be dyn nhw'n abod neu be dyn nhw'n dall, ti'n just llechio bob un preconceptions allan i'r bin, fewn i'r job, yn agorad, spread the love, ddim fod yn ofyn. Da chi yn wedi cyfarfod pobl amazing, dwi wedi dysgu lot mwy trwy'r gweithio efo pobl yn ei blynedd dysgu na dwi wedi dysgu nhw. Mae'n mor rewarding, mae'n hwyl. Mae yna challenges, ond mae'n really rewarding a mae'n just yn... Mae'n beautiful, beautiful, beautiful.